Masalah pernapasan apa aja sih yang bisa diatasi dengan Tibiba? Tibiba hadir sebagai solusi alami untuk berbagai masalah pernapasan seperti batuk tak kunjung sembuh, asma, bronkitis, TBC, dan sesak nafas. Dengan kandungan herbal alaminya, Tibiba membantu meredakan gejala dan memperbaiki fungsi pernapasan dengan aman. Minum Tibiba 3 kali 2 kapsul sehari secara rutin dan rasakan perbedaannya. Tibiba pilihan alami, aman, dan terpercaya untuk kesehatan pernafasanmu. Yuk coba sekarang dan nafasmu jadi lebih lega.